Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tabii ki pazar olduğu için Mağaşehir'e gideceğiz. Ve ben sizle hazırlanma videosu çekiyorum. Şu an yüzüme gölge gözüktüğü için yüzüm kötü gözüküyor olabilir. Kusuruma bakmayın. Şimdi arkadaşlar ben giyeceğim üstleri ayarladım. Giyeceğim üstler bu pantolon ve şöyle bir tane üst arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum gerçekten. Evet, şimdi arkadaşlar ben üzerime giyinip geliyorum. Şimdi ondan sonra makyajımızı yapıp saçımızı yapacağız. Görüşürüz. Arkadaşlar ben şu an kendimi göstermiyorum ama giyiniyorum. Hemen giyinip geleceğim. Evet arkadaşlar, altıma böyle bir kot pantolon giydim. Üstüme de böyle güzel bir şey giydim. Zaten göstermiştim ama üstüne de göstereyim istedim. Böyle oldu. Ben çok seviyorum bu üstü. Ve bu pantolonu. Bunun cepleri böyle diye ters giymedim. Düğmesi burada bakın. Hadi makyaj yapalım. Bu arada bir şey göstereceğim. İyi kaya şeylerin çocukların böyle oluyor ya. Diye bir tane şey vardı oyuncağı. Rimel kullanacağım arkadaşlar. Dövmelerim. Bunları doğum günümde yapacağım. Ben ya şunu şurama yaparım. Şu şekilde. Ya bunu burama yaparım. Alık kullanacağım. Alık kullandıktan sonra arkadaşlar bir de highlighter kullanacağım. Bu kadar. Başka bir şey kullanmayacağım. Sade yapacağım makyajımı. Ve güzel bir tane sade ruj süreceğim. O sade ruj da turuncu. En sevdiğim renk turuncu. Şuraya koyalım. Makyajım nerede? Şimdi göz alt kapatıcısı kullanacağım. Rujum olacak. Bileklerimden takayım bir tanesini. Oldu. Ya da takmayacağım. Parfüm. Say bak you wanna meet you on a dream. Nerede bulamıyorum şu an. Ciddiden gerçekten şu an gıcık oldum. Yok bulamıyorum. Kiraz. Burayı ben bir düzelteyim. Öyle dağılmış ki arkadaşlar. Gerçekten düzeltmeye de üşeniyorum. Ben gerçekten doğuştan üşengeç bir insanımdır. Hem ben onu şeye koydum, çantama koydum. Bu muydu? Yok buydu. Bunu taksam güzel olur mu? Renk verir sanki. Olur ya. Buna koymuştum. Ruju pembe mi olsa gittikçe koyulaşıyor bu. Bu olsun. Hangisi yorumlara yazın. Turuncu mu? Yani bu yorumlar açık olmuyor ama short videolarımda bazı yorumlar açık oluyor. Onlara yazın arkadaşlar. Mesela benim bazı videolarım var. Onların yorumları açık. Ben bütün yorumlarımı okuyorum. Sizlere de cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Hangisi yorumlara yazın. Açık olan yorumuma yazın. Hangisi? Ben bunu süreceğim. Ama siz de bir tanesini yapın lütfen. O zaman başlayayım ben makyajıma. İlk olarak kapatıcıdan başlıyorum.
Alalım birazcık şöyle. Ben burada yapayım arkadaşlar. Çünkü ben burada yapmam zor oluyor. İyice yedirelim iyice. Biraz az oldu. Şimdi eşitlendim. Bu arada ben bunu gözlerimin üstüne de sürüyorum. Birazcık hastayım arkadaşlar. Azıcık yani. Biraz burnum akıyor tek. Anlık sürelim şöyle. Arkadaşlar benim şu an sürecek olan rujum far olarak ve allık olarak da kullanılıyor. Gerçekten tatlı oluyor gerçekten o da. Yani bu da tamam. Highlighter olarak sürelim ilk. Parlası. Birazcık da far sürelim. Far olarak böyle ben parlak şeyleri severim. O yüzden gözümün üstüne de parlasın istiyorum. Oldu. Bu şekilde gidiyor. Şimdi rimel de sürüyorum arkadaşlar ve makyajıma son veriyorum. Ve ruj da süreceğim tabii ki. Size bir tüyo veriyorum. Rimeli sürerken kaşınızı kaldırın yoksa buranıza bulaşır. Ben rimel sürünce bana makyaj güzel oluyor. Rimeli ama bir tek şu var, rimeli taşta süremiyorum. Yani arkadaşlar bu elimle bu yüzüme rimel süremiyorum. Allah, elime yaklaştı. Makyajım, rimeli bitti. Bir kez daha geçeyim şu gözüme. Tamam. Oldu. Şöyle oldu. Rujumu süreyim. Tatlı oldum bence. Gerçekten fazla da olmadı. Hafif de olmadı. Arası oldu. Biraz hafif, günlük bir makyaj oldu bence. Rimel biraz fazla geldiyse geldi. Rujumu da dağıttım. Evet arkadaşlar, gerçekten benim beğendiğim bir makyaj oldu. Hep bu makyajı yapmaya çalışırdım ama yapamazdım. Beğeniyorum. Beğendim. İçimde kalan bir makyaj oldu yani. Hemen ben şunları hemen şeylerime, makyaj kutuma koyayım. Benim
biraz daha makyajım var ama gerçi ben bu makyajları bu kısma koymuyorum. Neden? Çünkü sığmıyor. Bu şekilde bunu koyayım. Bunu şuraya koyayım. Tamam. Parfümümü de sıktım. Şimdi arkadaşlar ben tarağımı alıp geliyorum. Gerçekten benim en çok karışan yerim saçlarım. Düzleştirecektim. Uğraşamam şu anda. Benim yine güzel saçlarım. Bu tarağımı çıkarttı. Çok güçlü benim saçlarım. Her şeyi yener. Bir takabilirim diye düşünüyorum kafama. Sade tacım vardı. Okulda düşürmüşüm. Bayramda taktığım tacım vardı ya arkadaşlar. Kedili, onu okulda düşürmüşüm. Onu takardım belki. Olurdu ya. Annem alacak bile. Videolarımdan annemi görmüşsünüzdür arkadaşlar. Benim annem çok güzel. O haline bakmayın yani. Evet, şu an saçlarıma jöle süreceğim. Saçlarım bozulmasın diye. Yeterli. Hatta biraz sonra da bir görüşürüm onlarla. Böyle sabahtan ben çıkıyorum. Şöyle sürelim. Öyle. Tamam abi. Saçlarımı güzel de kokturuyor. Birazcık da limonları da altına sürüyor. Karışma bak. Şöyle yapınca güzel oluyor. Şöyle yıkıp geliyorum ve jöleyi koyuyorum. Evet. Benim siyah gözlüğümü verir misin babacığım? Kanalıma abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Ben böyle hazırlandım. Görüşürüz.